kolęda triumfy Króla Niebieskiego. To kolęda, która powstała w połowie XVIII wieku. Za autora słów uznaje się siostrę Annę Kiernicką ze Zgromadzenia Sióstr Bernardynek, która spisała tę kolędę w zbiorze poświęconym pieśniom religijnym. W przypadku tej kolędy nie da się wskazać jednoznacznie kompozytora muzyki, ale pierwszy zapis nutowy pojawia się w 1874 roku w śpiewniczku pieśni kościelnych, którego autorstwem był ksiądz Jan Siedlecki. Triumfy Króla Niebieskiego stąpiły z nieba wysokiego, pobudziły.